Peb mus noj tshoob lub zos twg no? Lub zos Nab Hab no. Nab Hab los ncaim qhov twg mus? Ncaim ntawm lav 62 ntawd. Lav 62 ncaim sab laug los sab xis? Ncaim sab laug ntawd. Tam sim no peb tab tom nres noj su na. Thov ntawm no tas lauv tas. Peb tuaj mus noj tshoob na. Thaub lub yog cov koob thaij tawm tshiab, cov no cov 2020 cov no. Ob lub rooj no khav tiag. Hnub los mus tsev tso rau kuv lub tsheb thauj nqa mus tsev no. Koj hais rau txiv Kub puas yog? Koj hais rau txiv Kub tias kuv tau noj puas yog? Kuv twb pom koj. Koj tsis nqa peb li mov tom tsheb los nyaj. Ua mov tom tsheb los? Nqa peb li mov los. Ho peb yuav pem kev. Koj tsis pom liab pub ploog los? Qaib, qaib yog noj su lawm. Ob lub qaib kuv li na. Ob lub qaib ya nyuv ntxwm no. Ua cas koj ya nyuv ntxwm xu siab luaj sub? Kuv ya xwb, ya tus noj. Qaib, koj nce tsheb qhov twg na? Kuv nce tsheb qhov twg? Peb nce tom nkoj ne. Tom nkoj los? Cov qab nres tod yuav ib las npias rau. Puas haum mas haum ces lem tsheb rov qab mus. Ntawm no twb muaj, ntawm no tab sab tod twb muaj ib lub hluas. Koj tseem yuav npias los txog thiab ces ntshiab. Ib tsis txog tsis qhov kev phem phem mas muab peb haus peb thiaj tsis pom cov poj niam. Ces kuv dua, yog dua, yog dua ces tus twg. Peb diam huab li tom qab ntov li si, peb kho rov tom Xaus tshoob xaus kos tsis pub kom hmab daim tes hlua daim taw, tsis pub kom ntsib mob ntsib ntsaj, kom mus kaj mus huv mus dawb mus los zoo, kom mus tau tshoob tau kos tau tub tau nyab. Peb txog. Noj kom tsau tsau muab. Txog tim qhov kev phem phem ces xaiv kiag cov hluas los hluas nyob ko taw na. Peb cov laus caij tsheb. Nej tuaj tsav lawm, tuaj tsav es cia cov cab nce toj xwb. No twb tias kom noj mov tsau tsau ntawd los. Coj tag nrho cov ntxhais los pem no, coj lawv los pem no. Peb tug. Ob lub no txawb hauv kiag lauj kiag qhov nplooj rau pem pua pem. Thaij saib zoo na. Los xais no thaij ntxiv tas tshuav pob txha. No koj tsom ntxiv peb no tas. Ib sab tes tuav as, lub ko tsom ho ib sab tes kav tsij noj. Mov nplaum dub. Yog tseem cov cia saib no, ua zaum kawg li cas thiab. Txhuav hab ntxiv pis ntxiv. Sab tom no, cov sab tom no yog cov dab tsi? Nkauj nyab nraug vauv. Nkauj nyab nraug vauv. Phib laj niam tais ntsuab ntag. Ua xiam lais tsis muaj npias tiag yog. Yog muaj npias lav tsheb nab kob ntawd thiab ne. Yog los muaj cov hwj qhuav no muaj cov tej miv rau ces xav tias npias yog ntawd. Yog, yog twb muaj tej miv cov pom peb sij hawm na. Twb tsom tiag koj saib plab mas. Puas xav pom peb tug. Ua tag kuv koj na, pov vem los yeej noj tshoob vem txawv peb los pov vem noj cav. Lam pov peb cov tsis tau muaj poj niam no tab sis me nyuam peb leeg nyob nram tsev os. Cov no txawj tham puas yog? Cov no txawj tham no. Tsis zoo nraug tab sis txhub yuav poj niam. 40 xyoo mam zoo nraug. Nws coj los nkawd thiaj tau sib pauv zog. Hais los ntawd peb yeej tsis zoo siab ntag. Noj hauv tsis paub yog dab tsi, tsis muaj neeg kab noj. Kuv yog nyuj ntxwv lwj ka tas, li li. Nyuj ntxwv yav seb koj yav tseem nyob tij. Yav twb kis tas no. Kuv yav mas tseem zoo nkauj. Koj yav mas noj nyoos xwb. Ua qav tas lawm cov no. Yaim tes yaim tes yaim taw li xwb cov no. Yaim kom dub dub. Peb cov no na, peb cov no nqaij yam me nyuam yaus hais. Khi nqaij. Tag kis no tsis nqaij ntxuav tes, nraug vauv na. Pub pob zeb, pob txha lawm. Pob txha no. Pob txha thiab. Koj tshee. Ua no koj ua xeev rua xeev hluas nyob pem lawm. Yog kwv tij tsis zoo ntaus tej lub sij hawm npau taws tuaj ntaus lub sij hawm no. Tus ntawm no hu ua Xeev Tsua, tus no nws muaj ib lub ka las loj ho. Tus sab pem no yog Txiv Kub. Tus no nws yog cov khoom pus li xav ngaum loj. Ho tus no yog tus hauv nab nkauj qhov quav. Yog leej twg cov poj niam muaj mob los yog li cas ces coj tuaj rau nws nkaug qhov quav tau lawm tus no. Tam sim no noj su tas. Tshuav tus mej koob no tseem cua cua pob txha. Tsis muaj, thaum ub kuv tu ces muaj cov qhib qhov rooj lawm. Muaj zaj qhib qhov rooj nkag mus rau hauv. Pub vaj kaus ces lawv yeej tsis pub ua cov kev cai uas ntawd los lawv tsis pub hais zaj tshoob, lawv tsis pub li los. Cia li tham, nej puas nyob hauv tsev os? Peb nyob kawg los tsev os no ces kuv saib mas kuv tsis tau mus tab sis kuv xav mas cia mus rub rooj thaiv peb li tias poj nrauj poj ntsuam lawm xwb na. Kuv xav tias qhov tiag tiag mas yeej yuav tsum mus yog nug lawv, rau qhov tias txog thiaj paub tsab teb tsam txuj na, peb tsis muaj tus paub qhov tseeb na. Muaj ob tug tub rog tsoo ntej, pov twb mloog me ntsis lawm. Twb muaj yawm yij Kub ne, yawm yij Kub. Noj su tas ces npaj mus, mus txoj kev no tod na, dub nciab no mus tshwm kiag tim. Ok, hu zaj laiv laus, ua laiv laus koj ua txuj ntaus kev tas tias koj ib ce li no. Zoo nkauj tas qhov no pem. Muaj sij hawm peb mam li tuaj mus thaij kuv cov nkauj tseem npaj tsis tau tiav na. Kuv cov nkauj yog tias thaum twg npaj tiav no los mam li coj mus nkag xiam, coj mus ad xiam, coj mus mix kom tas mas coj los sim rau sawv daws saib zoo li cas. Tus tub hluas ntawm no nws suab kuj zoo thiab na, nws kuj yog cov kwv lawm. Nws kuj nyiam txoj kev hu nkauj li tus ntis tej no na. Xav hu nkauj kawg tab sis mas tseem npaj tsis tau tau laib tiav ces cia npaj kom laib tiav tso mam li hu. Cia, ok, tsheb mus ces ib chim tsis nrag pas tas. Pab no kauv pam zoo pab no. Tus no npas xam lub no, tus no lub mas ib chim mus tau lub tod tes mus puas laib os, yeej lub na. Yeej lub mus tsis laib os. Nres tid los? Mus lub no xwb. Xav lub tsheb tsis muaj paib los muaj? Muaj, sis plooj, nco pa ces dub dub ces pom. Peb lub tsheb lub tom no thiab lub nres no, thiab lub tab tom los no. Pab no tseem tab tom saib av. Teb chaws no xis nyob dhau na. Teb chaws no xis nyob dhau. Tej no xis nyob dhau. Sab pem qaum pem peb pob tw pem no yog pem lub zos Tiaj Huab Lab. Ces sab tim no lawv tias tseem muaj kauv npua teb nas hoob twm nas ncuav txoob kawg no. Kuv tua ntawd no, kuv tua rau xya tug npua na, ib co nas ncuav, kuv tua peb tej hoob twm tim na. Ces kuv ua lub tsev nyob pub pem qhov no tsis pom kiag pem. Kuv tuaj ua tsev nyob pem, kuv yuav nceb, nceb ntau, nceb liab mas ntau, muab kib los coob, kib los coob. Tam sim no txoj kev ncaim tuaj mus nram lub zos Naj Hab lawm. Nws yog txoj kev me me li qhov no nej pom ntawm no xwb na. Tsis paub tias txog nrad tej zaum kev tseem yuav phem tshaj li qhov ntawm no thiab, tej zaum kuj tseem yuav tau mus ko taw los yog li cas lawm thiab na. Kuj tseem yuav muaj hav zoov loj ntsuab xiab xiab li no thiab. Kev ncho pa lug na. Me leej muam, koj mus tau pes tsawg xyoo, ces kuv mob tau pes tsawg xyoo, koj thiaj ua tau ib tug nyob tom qab tej qhov rooj qhib lug tsis tau luag li. Koj puas paub hais tias nws tseem tos rawv koj ntawm thaj me chaw qub? Nws tos koj ntuj tshiab tawm ntuj tsawg, neeg tawm nyam av nkov txij ntua qab hauv caug. Nws tos koj ntuj qhuav tawm ntuj neeg, av tuaj los tsav kub, neeg los los ntub. Yog koj tsis rov los ces nws yuav qhuav thiab yuav yaj lawm thaj me chaw no mus mog. Txawm hais tias hnub no nws tsis muaj koj lawm los xij, tsuas Hlob Yeej lawv caij lub twg na? Lub nrad, lub ntej. Chaw pov lug xwb tsoom saib sawv daws. Swb li swb lawm xwb. Hlub tsheb kawg tsoom saib. Nroog no mas hlub tsheb kawg. Tsis paub tias tag kis los xyov tes tseem yuav zoo li cas thiab. Tsheb zoo tuaj tej no mas tsis ok li yom. Tsheb Figo ntshe haj yam tsis npaum no as. Kev phem tas, cov neeg ces nqis tag li lawm. Tsuas lub poj no thiaj tseem mus tau xwb. Tas los tom no ib pliag txiv kub lam lej pem ces txiv kub muab nrwg nrau. Cia siab loj ua ntej os. Mus xwb os. Pas ntej koj na. Tso pas koj mus dhau nrad ces tsis nrho. Mus rau nram qhov tiaj rau nrad. Tuaj txog tam sim no tuaj txog ntawm ib tog kev no, ntxhov pa lug xwb. Tuaj toj siab no mas tsis yooj yim kiag na. Tam sim no peb tos ib pab lawv qab lawv puas tag kev phem phem muab lawv nqis lawm. Lub zos Naj Hab no mas, thaub xu fawm no tsis yog rau dig, thaub xu fawm no kev phem mus no thaub tuaj tau ib si. Txhob kom ib pliag nais npab tuaj pom nais npab, npab leej twg tseem siv tuaj maim tsis yog yuav kho kev rau peb ho. Puas muaj xas nyas lawm no? Tsis muaj li. Tshuav feem coob lawv siv WeChat xwb los? WeChat thiaj li xa tau nyiaj, ua nyiaj. Ua nyiaj, WeChat ua nyiaj tau los? Laiv mas. Koj cia scan, ces koj tau kam scan, koj tau kam ua ces koj scan ces WeChat na. Koj xav yuav khoom ces koj xav yuav tsheb loj koj tsis muaj nyiaj koj cia ntaus rau tawm koj cia nyiaj muaj thaj nab qhav muaj npaum cas koj cia txog xa li rau. Tam sim no peb tuaj txog rau ntawm lawv ntug zos lawm, hla ib tug dej, hla tus dej ntawm no. Lawv daj tag, tej tug kuj zawv taub hau, tej tug kuj ntxuav muag ntxuav tes ntxuav taw. Lawv lub zos ces tam sim no tus dej lawv kuj muaj ib tug dej loj kawg thiab. Ib chim peb yuav tau tub da dej no ntag. Dej hab ne, nab hab, lus Nplog tias nab hab. Lus Hmoob tias naj hauv no. Dej tsib, dej tsib. Ces pem no ces lawv tab tom has khaub ncaws ces peb mus da mus tid ces lawv lub zos, lub pom sab tim no na. Kho siab li kho siab tuaj tej kev no txog tej no. Lawv hnav tau khaub ncaws tag tam sim no. Tej daim maj. Txog lawv lub zos lawm. Lub zos ntawm no yog lub npe tiag tiag ces hu li no na, Npab Nas Thoos. Tab sis yog lus Hmoob ces lawv hu ua lub zos Naj Hab. Tuaj ib hnub no sab tiag tiag li. Tuaj txog no lawv lub zos no. Sab txog kiag lawv lub zos. Lawv lub zos no zos Nas Thoos. Nraug vauv pees laj na tam sim no. Nkauj nyab, nam tais ntsuab. Tus no yog Phib Laj. Phib Laj koj lub npe hu cas? Ntxawg yog? Nyob puag pem sab Xa Las Phu Khoom yom? Phib Laj tus no. Ib lub ne nra na, ib lub yog lub kawm, nyob lub tod los nyob lub tod. Es koj ces tos muab koj. Lub zos, nej lub zos hu li cas? Los, nej puas kam qhia nej lub zos rau peb? Los, muab qhob noom nej noj. Leej twg qhia tau kuv muab qhob noom leej twg noj. Los, Naj Hab los? Ces los kuv muab qhob noom koj noj ntawd. Los, los. Txiv Kub, txiv Kub, qhib qhov rooj ho kuv muab qhob noom ho. Tuaj txog ntawm lub zos Naj Hab no xav li cas xwb, puas tsis nyob li cas thiab? Tuaj txog ntawm lub zos Naj Hab no kuj tsis nyob mas lub zos no tab sis mas nws ua deb dhau thiab kev phem dhau. Tuaj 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 tsheb kos kos tsheb qab plab puas tas li os. Tsheb qab plab puas tag yog? Es vim dab tsi ho tuaj txog no thiab? Kuj yog tias ib tug kwv yuav tau ib tug poj niam no, yog peb tuaj ua tus kwv thiab tus niam ntxawm tshoob. Es qhov pib xej, pib xej dab tsi thiab? Pib xej tuaj no los kuj yog tias tuaj saib teb chaws. Ib kuv, ib kuv, tuaj ne. Mis koj ne Mis? Koj tsis pom dab tsi thiab? Koj ne? Tuaj txog ntawm no zoo cas xwb, puas sov yom, puas xis nyob li cas thiab koj? Yog tsis yooj yim. Ces tus do los ntawm no ne. Puab tais nkaus tas. Ib chim mam mus ntxuav na, dej loj loj. Kwv Pov koj ne? Kuv mas huv xwb tau tias kuv tsav tsheb tuaj mas phom sij tshaj plaws. Koj puas wb yam tej laus hais tej niag pais ywj tej ntawd tej niag leeg pob tais tej ntawd txoom tag li cas li thiab na, puas txog qab ntawd thiab na? Kuj tsis txog qab ntawd thiab, yus tes taw ces lem tas tes taw nkhaus tas. Txiv Kub koj ne? Puas tas koj thaum txog pem tsi los swb swb xwb koj puas ntshai thiab na? Ntshai tshaj. Ntshai tshaj. Niag pob tas tag kis nej tau kuv plig na. Tag kis mus txog tim kev kuv tim kuv mam ua tus nqeeb koj. Tag kis txog pem moo kuv mam coj koj mus tim karaoke tid, kuv mam teem ob tug. Tiag tab sis nej ncaj qha mus tsev. Nws sawv tuaj txog no ua plaub tsib, tawm plaub tsib zaug hws. Tawm plaub tsib zaug hws yog. Coob zoo npaum cov tim phauv, tim phauv haj yam ces mus. Puas tas kuv muab qhob noom cai tag yog. Tsis muaj dej. Koj hu li cas? Koj lub npe hu li cas? Nuj Sua los? Hais lus daum rau tus tij laug no me tub. Mej xwb hmawj. Mej tas hmawj no ces koj. Lub zos ntawm no yog lub zos Naj Hab. Peb tuaj noj tshoob rau ntawm lub zos no na tsoom kwv tij Hmoob sawv daws. Lub zos Naj Hab no nws nyob nrug deb ntawm Luam Phaj Npaas li 60 tawm kilomev thiab. Tuaj kiag ntawm sab Mees Coos Phem Xees Mes ntawd tuaj rau ntawm lub zos ntawm no kuj yuav yog siv sij hawm li ntawm 2 xuab moos tawm mus ham 3 xuab moos thiab. Kuj yog kev zoo zoo kawg li thiab. Tab sis ncaim ntawm txoj kev loj uas tuaj ntawm Mees Coos Phem mus rau Hoos Xam ntawd tuaj ntawm lub zos no kuj yog ib txoj kev av li qhov nej pom puas tas los ntawd, kuj yog phem kawg nkaus. Peb tuaj noj tshoob rau ntawm lub tsev ntawm no. Ntawm no yog niam tais yawm txiv lawv lub tsev. Peb Hmoob lawv kuj nyob rau lub zos no rau, mus rau pem qaum pem no ces puag pob pem qaum zos lawm. Lawv kuj yog nyob tau ntau tiam neeg los ntawm lub zos no thiab na. Koj nqa dab tsi yej? Lub teb chaws no tseem muaj cov khoom qab loj npaum li no na. Cov no yog dab tsi no? Hmab kua txob. Hmab kua txob no lus Hmoob na. Cov no koj sim piav saib lawv ua li cas li cas noj. Caj pais hau xyaw tawv twm, hau xyaw kiav roj, caj pais xyaw ub, caj pais xyaw txhua tsav txhua yam qab tag nrho na, yog no na. Caj pais xyaw qwj, xyaw txhua tsav txhua yam qab tag nrho na, yog no na. Peb Hmoob nyiam noj heev, nyob rau lub teb chaws no thiaj muaj xwb na. Lus Hmoob lawv yeej hu hmab kua txob no los? Hmab kua txob zoo li no. Tsis paub tias nyob rau nej teb chaws sab Amelikas los yog Thaib, Australia, los yog Fab Laj tej ntawd puas muaj yom, tab sis nyob rau teb chaws Nplog, cov no ces yog a has lam ntawm Nplog na, lawv ua zaub ua mov ua ob lam tej ces lawv rau cov no. Cov no hmab kua txob nws tawm ntsim ntsim tsis tsav puas yog? Ntsim ntsim thiab, los xaj ntsim thiab nws kuj ntsim tau qab tsis ntsim li kua txob, ntsim txawv rau kua txob. Cov no, ntawm no yog tus yawm txiv ntawm lub tsev no puag ta nws nyuam qhuav pais txiav los ces pha di tej zaum peb yuav ua noj rau hmo no los yog tag kis ntawd ntag na. Tus yawm txiv ntawm, tag kis nej nrog peb noj na. Tag kis nej nrog peb noj na. Hmab kua txob. Lub tshuaj khib no ntxim hlub kawg nkaus na. Koj tuav tsi ne? Tuav qaub ub txhib xyaw rau. Tshuaj khib npaj. Lub tshuaj khib no mas tseem yog khoom npua las puag thaum ub tej laus no mas tso qhov no mas twb khib lawm, twb khib lawm tom tag li os, tso qhov ntawm no. Yog koj tuav ne, tso tom lawm ces khib kuv li os, tom lawv ua tshuaj khib na. Yuav tsum muaj lo lus, lub hauv paus lus thaum ub tej laus xaiv los kuv ntshai yog li koj hais lawm. Tso no ces twb khib lawm ne. Thaum ub tej ntshe cov laus tuav qhua txob. Ces lawv tias tshuaj khib. Poj niam tuav yus khib khib os. Yus tuav yam, yus yog tus tuav ne yam lub dab ne yam. Nej puas tau hnov zaj dab neeg no mas? Peb tau hnov, hais peb mloog ha. Ntxim qab tshaj cov qaub no na. Yog qhia kuv na yom, tshuaj khib no mas hais no mas yog dag los tiag no, yog ib leeg mas hais ib yam, lub tshuaj khib no mas yog lub tuav kua txob no yom, qhov tias tias los yog na yom. Yawg pheej nyob noj xwb ces tus nyab khib khib ces tus nyab muaj tsim lub tshuaj khib no los tuav kua txob los yawg no ces lawv ces muaj tshuaj khib no na yom. Lub tshuaj khib no ciaj lub npe no mas yog thaum tus nyab khib khib tau tus yawg los nyob noj xwb ua tsis tau lawm, noj tau ua tsis tau li tej laus hais na yom ces ntxub tus yawg heev ces txua lub tshuaj khib no los tuav kua txob los yawg kom yawg tuag no xav yom ces tsim los ntawm lub siab khib khib qhov nws noj tau ua tsis tau ces khib khib yus ces yus los ces hnub no ces lawv ces muab tis tias tshuaj khib, nyab khib khib ces nyab muab txua los no na. Kuv yog mas kuv yog qhia no rau peb, yog los no. Mus yog peb noj cov no. Kua txob xuv xuv ne, npaum mas ntshe kua txob tshaj. Tuav tau kua txob na, kuv tuav tau kua txob, nej saib kuv noj. Cia leej noj ntej na. Nej saib kuv noj qaub. Lub qhov ntsis ntxiv. Qhov ntsis no. Koj txhob hnyav kiag os yom. Lawv cov laus. Koj yam ywb. Sab tom no yog sab tom ntug tsev, peb lub tsev peb tuaj noj tshoob yog lub ntawm no, lub npuag npuag ntaub ntawm no. Sab tom no kuj muaj ib co pob zeb zoo yam li qhov nej pom no. Sab tim no kuj yog toj roob hauv pes thaiv tag lawm. Toj roob hauv pes thaiv tag lub zos no kuj yog nyob rau puag hauv lub loob tiaj tiaj no. Sab puag nej pom puag pem no yog toj roob hauv pes tag. Thaij cov me nyuam hluas nkauj no rau. Tam no ntse siab luaj. Muaj fais thiab os no na. Puas muaj fais na? Koj tsis paub thiab. Nej tsiv mus nyob ces nyab thaum twg los? Ua ces koj pem yug nrad thiab. Yug lub zos no, nej yog Hmoob tsi no? Hmoob Xyooj. Tus hov ne? Hmoob Hawj. Tus tom no ne? Hmoob Xyooj thiab. Ces neb yog Hmoob Xyooj. Koj hu cas no? Peb tuaj ua ke xwb tsis tau nug npe li os. Lav. Tus no ne? Yis. Ho koj tus niam laus hu? Nyiaj. Yis Nyiaj. Tus no hu Lav, tus no ne? Xeeb. Tus no tseem nyob no tej. Nyob Xais Nyab thiab. Ua cas ho mus nyob Xais Nyab tag li no? Koj ne, nej tseem nyob no los? Tus no ne, tus hnav tsho dawb dawb no ne? Nyab los? Nyob hauv lub zos no thiab ces? Tuaj tom Xais Nyab tuaj thiab. Tus no lub npe hu Xeeb, xeem Hmoob Hawj. Koj hu cas no rau qab lawm? Lav os. Npe Nplog los? Tsis kawm ntawv thiab. Koj nyob pem Moos los? Cas ho nyob pem Moos thiab nyob Xais Nyab thiab? Koj hauj lwm pem Moos los? Koj hauj lwm pem Moos thiab? Koj kawm xam tib phab los? Kawm tsi? Puas tsib los? Peb tuaj mus da dej. Sab tiag tiag. Da dej tom hav zoov, ib tug dej loj loj nyob nram no ces peb tuaj mus da dej xwb. Twb kom peb da nram puag nram kev nrad xwb. Da tus dej no. Peb noj cov no. Lub iPhone lub pom kev tsis tseeb mas kuv lub Oppo 2019. Cov no yog cov noj ntshav zoo no cov no. Pab tso qhov teeb tuaj kom pom kev zog, kuv yuav haus cawv. Cawv dawb. Ib pliag cawv txham kuv xiam hlwb. Cawv tsis txim qab na. Tos tos nplai. Maj noos los. Maj noos ntaub los. Muaj cov maj noos ntaub. Koj xav txog thaum peb nyob nram Vaj Vias. Ub, tsawv dhau ntau ntse. No poj. Tus no haus cawv dawb haib tiag. Kuv tus cab. Cawv dawb no. Leej twg tsis ntseeg los tus twg los Hmoob Mes Kas los ua los tham na. Tsis yog, noj mas yuav tsum hau, hau, hau kom txaus. Pab hais tias twg haus dej na, tus no haus cawv dawb no. Tam sim no peb noj tshoob tas lawm peb tab tom yuav tawm los mus tsev lawm. Neeg coob kawg. Ib lub tsheb lub pem no, ib lub yog lub ntawm no. Yog peb tsev. Txoj ncauj ke mus tsev yog txoj tom no. Npaj mus tsev puas yog na? Yog rov qab pem tsev na, pem puag pem teb chaws toj siab na. Tuaj txog qhov no los tsis muaj ib tug hluas nkauj rau khawm li, nco nco lub teb chaws toj siab li os. Yog rov qab pem khawm hluas nkauj cov tej teb chaws toj siab thiaj tsis nplaum kauv. Yog los mus tsev los? Npaj mus tsev. Xav li cas xwb tuaj ib hnub ib hmos no, lub zos no. Xav tias yuav tuaj kom pom na, nag tho no tuaj tsis pom li. Tsis pom li puas yog? Yawm txiv yog tus ntawm no na, yawm txiv yog tus hnav lub tsho thab ham ntawm no. Ho tus ntawm no yog tus nus tij, tus nus tij, tus xu tsheb, tus xu tsheb lub thaiv Toyota thaiv kawj ntawm no. Toyota, lub thaiv Toyota. Coob kawg. Lov zog zoo lawm ces. Los thawv na, pais na, los thawv mas nyob Hmoob Meskas. Where do you go? Where are you from? Hmoob Meskas. Zoo Hmoob Meskas muab koj thaij ua ntsws av ces tsis pom peb tseeb li os.